Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hơbông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng klăm anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta hmâo hăng tơlơi rơđah, ƀiădah anŭn tơlơi phrâo hiam kâo mă mơ̆ng gah tơring să Ia Hla dơ̆ng mơ̆n. Yua dah ƀing ñu hmâo pơit brơi kơ kâo kiăng pơr đĭ laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, gah plơi Pêr, gah plơi Hra, wơ̆t hăng gah plơi Tai Glai, wơ̆t hăng ƀiădah anŭn plơi pơkŏn pơkŏn dơ̆ng mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kơplah 2 mông rơgao kâo hmâo mă laih ƀing gơp mơi hmâo brơi glaĭ laih anŭn tơlơi phrâo hiam, ƀiădah anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah plơi Tai Hra, plơi Tai Pêr, ƀiădah anŭn plơi Tai Glai. Mơguah laih anŭn tơ̆ng plơi ƀiădah anŭn công an anăm ñu kơ sơr đung, laih hmâo iâu ƀing tha sang yang ba nao pơ să Ia Hla, laih anŭn mă taih kơ gơ̆, laih kiăng pơgŏ gơ̆ lui tơlơi đaŏ. Ƀiădah anŭn ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo hrơi pơtơi met wa ayŏng adơi. Pô anăn ñu kơ sơr đung, kơ sơr đung anai yơh jing ñu ƀing polis, ƀing cộng sản Việt Nam ñu đào tạo. Laih anŭn brơi kơ ñu ngă, laih anŭn wai lăng kơ lăm să Ia Hla. Ƀiădah dơ̆ng tŏ tui anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, pô anai yơh jing ñu pô pơkiaŏ nao ƀing čơđai, laih kiaŏ ƀing hlăk, laih tơtuă Jrai kơ ƀing ta ĕp sem. Sŭ kơčŭ kơnăl, ƀiădah ƀing phung sang Ơi Adai djăp anih anŏk lăm plơi Hra, lăm plơi Tai Glai, lăm plơi Tai Pêr, lăm plơi Ôbung, lăm plơi Tông Neng, lăm plơi Tông Bê. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, jing pô anai jing ƀrưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih anŭn kâo rơkâo kơ ƀing ih lăng krăp lăng rup kơ ñu ră anai. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah hăng ta sa čô ană Jrai, bai kơ ƀing ta, amĭ ama kơ ta Jrai, ta khŏm pap brơi bĕ, ƀiădah anŭn tơdah kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ pô anai ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Pô anai kơnơ̆ng ĕp sem laih kiăng hơduah, laih anŭn taih čăm. Pô anai kiăng ƀing ta ñum pai djŭp hŏt, laih anŭn kiăng ƀing ta klĕ dŏp, kiăng ƀing ta pơrăm pơrai lĕ glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ñu anai jing sa čô ană mơnuih Jrai, anăn ñu kơ sơr đung. Samơ̆ kơ sơr đung tui ih mĭn lăng met wa ayŏng adơi. Ƀiădah tui kâo pơmĭn lĕ ñu ană Jrai bai kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ƀuh lĕ prăk klŭp mơta kơ ñu, ƀiădah anŭn kŏ glô tơlơi pơmĭn kơ ñu, ƀiădah mơ̆ng kia kơ ñu ngă hĭ kơdăl. Laih ƀuh ană Jrai plơi djuai ania kơ ƀing ta jơnum đaŏ kơ Ơi Adai laih mă taih čăm ban pơ să. Laih anŭn ƀao nao pơ công an huyện Chư Sê, ƀiădah công an huyện Chư Pưh, laih anŭn laĭ pơ công an tỉnh trung ương, laih anŭn kiăng mă krư̆ kơdăl. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ñu mă nao pơ să, laih anŭn pơgŏ lui tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn kĭ, hlơi ƀu kĭ lĕ taih čăm gơ̆ tơ brah ƀô̆ brah mơta, hrup hăng lu mơnuih, ƀiădah anŭn tha sang yang ñu hmâo rai lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Brơi ƀing ih thâo krăn kơ sơr đung anai jing mơnuih ƀrưh, mơnuih mơhiăh, mơnuih pơdjai glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta tar ƀar anih anŏk, lăm plơi Hra, plơi Pêr, laih plơi Tai Glai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, pô anai jing ñu hrup hăng rơhung atâo. Ƀiădah anŭn ñu hmư̆ hăng tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna, laih taih čăm kơ ƀing ta hmâo tơlơi soh. Hơget ta ngă soh kơ ƀing ñu, tơl ñu ngă taih čăm kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai ñu wir wir ñu wai lăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta plơi Pêr, plơi Hra, plơi Tai Glai. Laih ñu ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu kiăng mă krư̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta răng. Tơdah ƀing ih hmâo hăng tơlơi phrâo hiam, ƀiădah anŭn tơlơi truh, brơi ƀing ih ră ruai, brơi kâo kiăng pơr, brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo. Ƀu djơ̆ kơ pơr, ƀiădah anŭn kiăng pơdŏp met wa ayŏng adơi. Kiăng pơdah bruă ƀing ñu ngă. Tơdah ñu ngă công an ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ñu ngă công an ñu thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm taih čăm kơ ană ƀôn sang ta ôh, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ta kiăng hmư̆, laih anŭn ta kiăng mơak, laih sa čô ngă pơlih. Djơ̆ ôh ngă pơlih taih čăm kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh mă pơlih čar rơngiao. Ñu hmâo taih čăm ôh ƀing arăng đaŏ kơ Ơi Adai. Tổng thống, tổng thống đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn Mi Prăng, Mi Prăng đaŏ kơ Ơi Adai. Thái Lan, ƀiădah čar Kur, wơ̆t abih bang đơ đam anŏ, anih anŏk čar arăng đaŏ kơ Ơi Adai soh. Samơ̆ ta lĕ, ta lĕ pơmĭn, laih anŭn dŭm tơlơi ta ngă lĕ djơ̆ yơh ơ met wa ayŏng adơi. Kơnuk kơna công an cộng sản Việt Nam hrup anŭn ñu ngă kơ ƀing ta, ñu yua Jrai dŏ Jrai, pơdjai dŏ Jrai. Yua Bahnar dŏ Bahnar, pơtaih dŏ Bahnar. Yua dŏ Rơđê, pơkoh dŏ Rơđê. Laih yua dŏ Sêdang Sêdang, laih anŭn pơklŏ dŏ Sêdang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai, ih brơi hơdơr brơi bĕ, brơi kơ kâo, kơ sơr đung anai, jing sa čô mơnuih ƀrưh mưč, laih anŭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta. Phung djuai ania kơ ƀing ta, nao đaŏ, nao jơnum, ƀiădah ƀu hmâo ngă soh met wa ayŏng adơi, ta sa jing sa čô, laih ta kiăng ngă mơnuih hiam, mơnuih klă, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ƀing ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang bruă ră anai brơi ƀing ta hơdơr, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏk kơ ƀing ta nao. Laih anŭn brơi ƀing ta rơkâo, laih hơduah mơnơ̆ng hơget ta kiăng ngă bruă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Brơi ƀing ih kơtưn, anăm lui rai hŏ tơlơi čar ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua sa hrơi tơdơi ƀing ñu či rơngiă. bruă kơ ƀing ñu ngă. Laih mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anai ñu taih čăm kơ ƀing ta, sa hrơi tơdơi ta ăt ngă glaĭ kơ ñu, ñu mơ̆n, hrup hăng ƀing ñu ngă kơ ƀing ta. Tơdah ñu krư̆ kơ ƀing ta, ta sa hrơi tơdơi ta tŭ krư̆ kơ ñu mơ̆n. Ngiăm mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta gir run, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih khăp tơdruă, laih lăng glaĭ phung djuai ania ƀing ta djăp anih anŏ. Đơđa dŏ amăng tơlơi tơnap tap, đơđa dŏ amăng tơlơi ƀlŏng bơngăt, đơđa dŏ amăng tơlơi rơngot hning, đơđa dŏ hia kĕ tơgơi, laih đơđa dŏ kač kĕ, laih anŭn muah kĕ, laih anŭn tum dar ayăt kơ ƀing ta wang dar. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏ ah. Brơi ƀing ta thâo hơdơr kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Jrai ƀai, ană Jrai klô, ƀiădah anŭn ană Đêga kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Anăm huĭ ôh kơ Yuan klin, ƀiădah tơdah ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao, brơi ƀing ta pơr đĭ mơnơ̆ng hơget ta dưi ngă, laih brơi ta ngă, laih mơnơ̆ng hơget ta hmâo pran jua. Samơ̆ tơdah ta dŏ lơleh, dŏ kret, dŏ ƀu lăng ôh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hiư̆m pă tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih thâo hluh, ƀing ih ƀu hmâo soh met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo soh mơnơ̆ng hơget ih huĭ. Tui anŭn mơ̆n, ƀing Yuan klin, ƀiădah anŭn ƀing công an tui hrup hăng Ksor Đung anai ñu ƀlŏr, ñu lĕč, ñu pơčut pơčao laih ñu kiăng pơdjai mơnuih hmâo tơlơi soh sat. Hrup anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah ñu pơdjai kơ ƀing ta tơlơi krŭt hơgŏm, ñu pioh jrao, ñu mă rơdêh, ñu klă, laih anŭn ñu iâu pô anai, iâu pô adih, laih anŭn kiăng ngă bruă anŭn. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih thâo bruă kơ tơlơi ră anai, ƀiădah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ laih met wa ayŏng adơi. Kiăng thâo thâo gir run, laih anŭn tơdah ñu pơgŏ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta brơi ta pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Tơdah ñu iâu pơ să brơi ƀing ih ră brơi tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t kơ ih pô. Ƀiădah kơ pơr anai kâo kiăng pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ čar Mi, dŏ Canada, dŏ čar Finland, dŏ čar djăp anih anŏ, laih anŭn kiăng thâo krăn sa pran sa jua. Yua dah ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Tŏ tui dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă kơ ƀing ta ta thâo krăn. Laih phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai, ƀiădah anŭn djăp anih anŏ ta dŏ čang rơmang. Laih tơlơi rơngai, ƀiădah anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, tơlơi rơbat nao rai, tơm tơlơi hơdip tơm dơ̆ tơm kơnar, ƀiădah anŭn mă glaĭ anih hmua hla đang ia djuh kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă anŭn ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi ƀlŏng bơngăt, lu tah tai klai pran. Samơ̆ abih bang brơi ƀing ta gir run, laih anŭn rơbat, laih ih tŭ bĕ Khua Yang Yêsu, hrup anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ta tŭ nao Khua Yang Yêsu, ta khŏm tŭ tơlơi abih bang, tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ƀlŏng bơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning. Samơ̆ kâo thâo ƀing ih, ƀiădah anŭn ruă, ƀing Yuan klin ñu taih, ƀing Yuan Jrai, công an mlŭk taih kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh sat, ơ met wa ayŏng adơi. Ih tơbiă čar rơngiao, arăng đaŏ kơ Ơi Adai ñu klah hŏk biă mă, yua hơget lĕ klah hŏk lĕ, yua kơ mơnuih ƀu hmâo thâo klĕ dŏp, mơnuih tui gưt kơ Ơi Adai, mơnuih tui kơnuk kơna. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n pơ ƀing kơnuk kơna pơ Việt Nam met wa ayŏng adơi, ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu taih čăm kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu hil nik kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu kiăng pơrai lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hrup anŭn ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu kiăng. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, khăp hăng ƀu eng kâo tar ƀar lŏn tơnah, brơi ƀing ta thâo gir run, laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ƀu hmâo soh met wa ayŏng adơi. Soh lĕ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah Ksor Đung anai, tơdah ƀing ih thâo hluh, laih số điện thoại ñu 09383 laih 97169. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơdah hlơi kiăng iâu nao Ksor Đung, laih anŭn brơi ƀing ih pơhiăp hĭ hăng ñu, laih anŭn brơi ñu hiăp, laih anŭn brơi ñu hiư̆m pă, ih tơña lăng kơ ñu. Laih tŏ tui dơ̆ng kâo kiăng đŏk brơi số kơ ñu. Laih anŭn hlơi hmâo wăn laih iâu glaĭ kơ ñu. Laih 093839169, hrup anŭn mơ̆n số Ksor Đung anai met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah hlơi hmâo wăn, laih hmâo mông iâu glaĭ Ksor Đung dŏ pơ plơi Tai Pêr, laih anŭn Tai Hla, laih anŭn xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Ñu anai yơh pô ngă công an, laih anŭn ngă kơtang, laih ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu taih čăm, laih anŭn kiăng krư̆ kơđăl phung djuai đaŏ kơ ƀing ta. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah ah, brơi ƀing ih lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Jrai pơdjai dŏ Jrai, ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn brơi ih thâo hluh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Kiăng thâo krăn, laih sa pran sa jua, laih khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, hơget ta khăp kơ ayăt kơ ƀing ta. Brơi ta rơbat sa ai sa pran sa jua, kơjăp hăng tơlơi đaŏ, kơjăp hăng bruă ta ngă, kĕ phĭ đĭ hơtai, ƀiădah anŭn anăm lĕ tơlơi plư, hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng. Ƀu djơ̆ ôh, ta ƀuh ƀiă prăk sua, ta ƀuh ƀiă ngă gơnam ƀơ̆ng huă sua, laih anŭn abih bang ta hiăp ih, hiăp anai čŭt pơčŭt čao, laih tui yơh met wa kơ ƀing ta kiăng tah tai klai pran, laih anŭn pơčŭt pơhuĭ brơi ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo pran jua, laih djru kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, tơdah ta dŏ čar Mi, lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm klah kơnung pha djuai, anăm kiaŏ tui tơpul anai tơpul adih, lĕ tui anai tui adih, ơ met wa ayŏng adơi. Anŭn tơlơi kơjăp, laih khăp kơtang kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah hơ̆k mơak, mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Bơni lu ƀing ih hmâo krăp lăng. Tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp pơ̆ng prŏng hloh dơ̆ng, laih mơak hloh dơ̆ng, brơi ih đăng ký, laih subscribe, laih share nao pơ abih bang gơyut gơyâo, laih friend kơ ƀing ih, laih anŭn bơni lu kơ ƀing ih, laih anăm wơr ôh comment, laih like, brơi kơ kâo, laih mơ̆ng anai kâo bơni hơơč kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih hơ̆k mơak mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu.